aji biswasi manu khan logote Isor la kotha kobole mon thaka tu tithes and offerings. Malachi chapter 3 verse 8 to 12. Isor pra moi khan ke 10 tithes dalibi koa tu moi khan ke morom kora karne aro moi khan ke uthibo dibo karne hoi. Kunba koa tu 10 tithes nadalile Isor pra curse dibo koi. Hoile bi itu misa ase. Judi apni 10 tithes nadalile bi Isor tu apni ke curse nadibo. Hoile bi 10 tithes nadalile apni laga poisa te curse lagi kena thaka tu sapha hua nai. Aro 10 tithes nadala laga poisa kha tu curse lagi thaka khai di ase. Itu pra uthibole bi napare aro health bi bhal nai. Kinka 10 tithes nadalile curse nichite hoi jai koile, poila Adam aro Eve, tai jun Eden Garden te boha time te, Isor pra nakhabi koa khai kena pap kuri dia karne, Isor tu Adam laga pap nimite mati curse kuri dise. Itu karne ki ki hoile bi mati pra ola sob curse lagi kena olai. Itu pra Isor tu itu curse sapha kuribo karne moi khan ke 10% tai logote anibi koi. Apni 10% Isor ke dile, apni laga tangkha, income, dunia laga curse lagi kena thaka sob sapha hoi jai. Apni kiman bi sapha bhat, sabji, dawai nadala, organic food cholai thakile bi, apni 10 tithes nadalile, apni laga tangkha, income te curse lagi kena thaka tu sapha kuribole naparibo. Ajikali bishi manu health complaint thaka ekta reason tu 10 tithes nadala pra bi ase. Kile koile 10 tithes nadali kena kha tu curse sapha nakuri kena khai ase. Isor ke 10 tithes dibole napauribi. Apni laga income bishi thakile bi, komti thakile bi. Kile koile 10% tu tui laga nohoi, 10% tu Isor laga ase. Isor tu apni ke morom kora karne, apni ke curse thaka chobole, khabole nadibo karne, apni ke 10 tithes anibi koi ase. Kunba tu dukh ase koi kena 10 tithes nadale. Aro kunba tu nijor laga kam te bi naponche koi kena nadale. Hoile bi hosa tu apni dukh ase koile, apni hi bhal pra 10 tithes dala wala hobo lage. Kile koile apni 10% Isor ke dile, Isor tu sorgo te ashirwad laga dorja khuli kena apni ke dibo. 10 tithes dala tu dhon hobole nadale, hoile bi 10 tithes dalile dhon ahe. 10 tithes dala tu Isor zinda ase koi kena declare kura laga ase. 10 tithes dala tu moi logote thaka sob Isor laga ase koi kena Isor ke honor kura laga kam ase. Moi khan dunia te aha time te eku bi ana nai. Etia moi khan logote ki ase, sob Isor laga ase, Isor pra dia hoi. Etu karne hat te ki ase, loi kena Isor kam kuribi, aro faithfully 10 tithes dalibi, enika hoile apni tu bishi ashirwad hobo, aro apni Isor laga hat te olop dia tu tai bishi kuri kena apni ke wapas dibo. 10 tithes dalibi, curse sapha kuribi, aro Isor laga ashirwad lobi. God bless you.